Hi guys, phaidi hwnkhe tini haino hai mo ba twino koktang boya, kothoma boya, mo kaisa mwnwi kothok kok. Norok bagwi ba mwnwi kothok dang nangya saimaya, ang to mwnwi kothok hwnwi norokno sai khwna rinai. Thasing kaisa hwnkhe saka borok bolaini kok. Khe mo bo abo haino mo koktang boya, kothoma boya, mo kaisa kok dialogue ta. Bobo hai hwnkhe kaisa mwnwi kothok, tamoni hwnkhe chwng kwbangma 19 dopha o kok kisa kisa phelaiya diba? Abo hai phelainai rokni kokno twi ang nokno kisa sana muchungkha, muitu khwlai rina muchungkha. Omo hai. Cherai khoroksa bo wngkha ta, koloi bwsa, rupini bwsa. Khe borok hwnkhe chwng ro thepa thani borok lo thepao. Chwng lo thepa thani khe borok ro thepao. Bujikha da? Hwnkhe salsa koloi bwsa bai rupini bwsa school o thangkha phu. Morning section o ta, atwi 3, 4 rogo porinai rok. Hwnkhe yang master khe Debbarma. Bujikha da? Debbarma Jamatia ta. Hwnkhe ni school o thangkhe master pora nakha phu. Bumung dakok bai ta, bumung dakok bai pora nakha phu. Hwnkhe pora nakha hwnkhe swngkha phu, "O phwna nwng bwsala nwng pora da swrwng phaikha, pora da man?" hwnwi swngkha hwnta. Hwnkhe a rupini bwsa no swngkha phu, hwnkhe sa phu, "Manja sir, manja," hwnwi sa phu. Hwnkhe no master sakha da, "Manja hwnkhe do sadi," hwnwi sakha hwnta. Do pori khwna ridi hwnkhe, "Pora manja sir, pora manja," hwnwi sa phu. Do mankhai sasi de, tamno manjak manjak simi hwnwi sai tongkha, tang porikhe khwna riya hwnwi hwnkha hwnta Debbarma master. Hwnkhe yang khe "Manjak sir, manjak," hwnwi sa phu. "Mankhai sasi sasi di," hwnwi hwnkhe manja manja sai simi tongkha. Hwnkhe eko bunai tang pora manu hwnwi sakhe be pori khwna riya wng sadi hwnwi hwnkha hwnta. Hwnkhe "Pora manja sir, pora manja," hwnwi sa phu. Olo khe master bukha hwnta. Tangwi manjak hwnkhe ba nwng pori sai khwna riya wng hwnwi bukha hwnle a rupini bwsano. Hwnkhe ulo khe dorbar nanglai kha de hi. Hwnkhe yang bulai kha hwnkhe chirikhok kal kha hwnkhe o staff room ni headmaster khwnawi tamo tamo hin phailai kha hwnba ulo khe iko pora manjak hino hwnkhe ba manjak hwnkhe pori sai khwna ridi, pori khwna ridi, omo se pori ya, manjak manjak simi hin sai tong hwnkhe ang bo joliwi bukha ta sir hin sakha ta headmaster no. Ulo khe headmaster khe koloi bwsarok, rupini bwsarok buji hinta. Hwnkhe swngkha ta, "Nwngla pora, pola swrwng manjak da?" Hwnkhe, "Manjak sir, manjak," hin sa phu. "O, manya hwnma se abo sir," hin sakha ta headmaster bo tai khoroksa master class teacher no. Rupini bwsa bai koloi bwsa khe chwng lo thepa thani borok ro thepao, chwng ro thepa thani borok lo thepao hin sakha ta. Borok yakno bo jak hino, yakungno bo jakung hino, yarno bo jar hino. Ei borok abo hai khe chwng ya thepa thani borok ja thepao. Hwnkhe manya hwnmano no bo manjak hwnwi sakha ta. Hwnkhe nwngkha bono bujikha pora manjak hwnwi. Hwnwi saphuru se kwpal bulai hwnma khwnaya da, o kwpal. Obola tei chalaliya hamlaliya hwnwi. Bujikha da? Obo hwnkhe chini bwsao kok rogo kisa phelaimani kok se do. Rupini rok, koloi rok hwnkhe chwng yak hwnkhe borok jak hwno, chwng yakung hwnkhe borok jakung, chwng yar hwnkhe borok jar. Abo hai. Aro rogo phelaio. Aboni bagwi pora manya, mano pora manjak hwnkha ta. Abo hai. Khe kwbangma chini borok rok abo hai bwsa phelai thani bo kwbangma somaisa phailaio. Somaisa khe aro se takhorok bukhorok. Bujikha da? Aboni bagwi joto yang swngnai bo baino bakhini phiklai phichika swngliya, ayang sanai bo phiklai phichika baino bakhini khe saliya. Sanai bo ordek, o swngnai bo ordek, pura wngya ta. Abo hai ta kok. Aboni bagwi jotono baino bakhini phiklai phichika swngwi buji nana nangrao. Hambai takhorok bukhorok swngno sachino, hwnkhe abono pora manya hwnmano manjak hin sakha, yakno jak, yakungno jakung, yar khai jar hwnma hai ta. Obo hai kwbangma problem phaio, kwbangma somaisa phaio takhorok bukhorok. Hwnkhe aboni bagwi rupini bwsa, koloi bwsa bai khe manyano manjak hwno, yakno jak hwno, yakungno jakung hwno, yarno jar hwno. Abo hai. Chwng robibar hwnkhe borok lobibar se hwnai, abo hai. Lobibal, abo hai ta kok. Chwng tulung tulungma se borok khe turung turung se hino hwnkhe, abo hai ta. Hambai phaidi, swngno salaiyano, jotono no hambai.